Швыхъвлапын бзита хвду ззыгӏбу ателебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ. Ахабарквала йлу хӏтеленатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Йынджьыгь-Чкӏвын кыт урамкӏ гӏаршӏыцхрала, асфальт щтацӏарала, амгӏватшпква адзыщраква ныргӏалрала анхараква акӏвшитӏ. Август ахъа ВДВ амш дырлъапӏатӏ. Арат архъвква аншищтара сынчӏва сквш 89 цӏытӏ. Къарча-Черкесла акыт культура тыдзква руыхварали ркапитал рчӏаджьарали апрограмма апкъ йтата Албыргӏан кыт апны культура тыдз шӏыц рыухвитӏ. Йынджьыгь-Чкӏвын кыт урамкӏ гӏаршӏыцхрала, асфальт щтацӏарала, амгӏватшпква адзыщтраква аныргӏалрала анхараква акӏвшитӏ. Рыцӏа йауацӏыхта хӏсюжет апны. Йынджьыгь-Чкӏвын кыт абзазагӏвчва Табакаул хӏва йызпхьауа ашӏыпӏа апны йалсуа амгӏва аща араъа абзазагӏвчва джьабагӏа щарда днарбауата акӏвын йшаъаз. Йъахълагъьу, йгӏархъамгӏву йгӏалцӏла агънылагьи аква щарда рымщтахьгьи ари амгӏва аъаща бзира щарда азыутахъызлушта акӏвын йшаъаз. Ари ауыс цхъвакӏ атхра зцӏыхъва йтагылу акыт гӏаныршара ахъада йгьи акыт абзазагӏвчва рахӏвара дырхъйауата йагӏвсыз асквшква ари амгӏва аквырпшрала, асфальт ыквцӏарала йакӏвшаз анхараква дукӏ йнамихуата хьпшра ду атартахъхатӏ. Ауыгьи йашвхӏаусыгӏву гвынгӏвыразыпӏ. Напӏыщтахьламкӏва, йшатахъу апшта йнардзата йуырхъйауа ауыс ушаргвыргъьахуа апшта, шӏыц-шӏыц хьпшра здрадзахыз, асфальт зквырцӏахыз аурам абзазагӏвчва рбаргвыраква ахъынарыстӏ. Гвырдзгадзан хӏымгӏва швабыжта. Ныкъвара хӏаща гагаква щарда йныкъвицатӏ. Дуней дрыхъвашахитӏ, йтадрыхъвашахитӏ. Йапхъала йаквырцӏакваз цӏагъата йаквырцӏатӏ. Ласы щарда йнамихуа йахъвашахын. Абар Аллахӏ дизыразхатӏ, лаба шӏыц дхӏзалхтӏ. Шӏыц абар шӏыц йтаквдирцӏахтӏ. Азцартаква абар гӏаламачкӏвынта йчпатӏ. Хӏизыразпӏ хӏа йахьчӏвала ачкӏвын хъацыртаква рпшы шчпахаз, хӏкуветква шгӏаламатхаз. Амгӏва швабыжта йгвымхан, йтырццышӏырцта гъынхарыквын ауагӏа згӏахъамылуа, машина згӏахъамылуа, тракторква згӏахъамылуа акӏвын йшаъаз. Дзыр йтнахуан, дзыр кванагӏкварах дзыр цӏабата йгӏамгӏвайситӏ, йгӏабгъалитӏ. Арыла йгӏабгъалыз зымгӏва арыла йбжьалуан, огородква йырталуан. Аллахӏ йшыквырла, ужвы абар зымгӏвагьи бзихатӏ, зымгӏвагьи адзцартагьи йара амгӏва ашв йтагыла йымгӏвайситӏ. Уатарква гьталхуам. Ари хӏымгӏваква тӏакӏв гвылашвхӏвалата йаъан араъа рхъамгӏвапӏта адзы йаджвджвитӏ швабыжта. Щарданы уахьымшла рыквын гвымхахитӏ. Цӏыпх йаквырцӏаз тӏакӏвгьи таразта йгьырмчпаквчвазтӏта, Аллахӏ дырзыразхатӏ, йанрахӏхӏва, тӏакӏв хӏанаквчважва асхъан йгӏайын шӏыц-шӏыц йатаквырцӏахтӏ араъа сынчӏва. ООО «Дорожник» зырхӏвауа Наурузов Науруз дызхъаду, мастерта Лайпанов Алик хӏва дйыцын ачкӏвын. Швабыжта бзита йынхатӏ, профессионалта швабыжта руыс рдыруата акӏвын йшаъаз. Хӏырзыразпӏ, уахьчӏвала йшыквырцӏаз бзидздзата йырчпатӏ, пшдзата йырчпатӏ, Аллахӏ дырзыразхатӏ. Ари ашӏыпӏа йъахълагъьу, архъаква йъараргвану йгӏалцӏла магӏан ду амапӏ аурам тшпква йшатахъу апшта йнардзата йаныргӏалра, абетон дзыщтраква чпара. Ауи акӏвымзара гӏван-хынква бзита йгӏакварыквын, агамгӏва асфальт бзита йаквызтынгьи адзакӏьаква цӏнаджвджвгӏахуамцара амгӏва апны тшчвахуаштӏ. Ауи бзита йгӏазгвынгӏвуа ари аурам абзазагӏвчва, ари акыт гӏаныршара ахъадагьи дрыцта, хӏапхъа абюджет йаларцӏата йзладырчӏаджьуаш гӏаддрадзарквын, ауысква дара ркъарула йакӏвыргашарныс йхӏазырпӏ. Хуна Фатима, Ачбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Лахьаквцӏара уызгӏазгуа гӏаншарахатӏ август а 30, сквш 85 зхъыцӏуашыз Тӏапӏанта кыт абзазагӏв, абашта айсра ду аветеран Къалмыхъ Султӏан Исхӏакъ йпа абзазара йалцӏра. 18 сквша днамдзаскӏва Къалмыхъ Султӏан асквш 1942 июнь афронт дцатӏ. 147-хауа Станиславская дивизия автомат хысыгӏвчва ррота далата дайсытӏ, Украина, Европа къральква ргӏархвитхра далан. Тройнбрицен къала ацхъа йакӏвшуз айбащраква рпны агъа йпулемет расчет аквичӏвакьыз ахъазла хъацӏара ду гӏайырбауата дъайсыз гӏарпхьадзауата «За отвагу» медаль гӏайквнадыргатӏ. Айсра алйыргаз акъала Прага агӏархвитхра ахъазла медаль гӏайквнаргахатӏ. Йгӏвбахауа степень зму абашта айсра орден дакавалерын. хӏветеран тлапӏа далахӏгвалашвахуата, уахьчӏва хӏпрограммаква рпны ауи йысквш 89 йазынархата йадыгӏгалыз анатра швапшыхырныс швылшуштӏ. Август 2 ВДВ амш дырлъапӏатӏ. Арат архъвква гӏаншищтара сынчӏва сквш 89 цӏытӏ. Къарча-Черкес аберет чӏыхвква ари атшын щымта Адзыгӏвбжьа йачӏва апны Совет Союз афыр Маргелов Василий чӏвахъабага Гасин ацхъа тшазыркӏкӏытӏ. Ауи сквшы 20 райхӏа ВДВ унашва ахъицӏун, ауи азаман акӏвпӏ адесантникква чвахӏва зылсуа раскви рберет чӏыхвкви ангӏаншагьи. Араъа йгӏачважвуз зымгӏвагьи ари амш арлъапӏара магӏныта йаму гӏархӏвун, азаджв-азаджв гӏагвалашвахраквала тшйыцагӏвыршун. Агӏачважвараква рымщтахь асин ахӏвра пшдзаква азыщтарцӏатӏ. Уадыргӏвана йшацӏасхаз апшта амашинаквала йахӏвтагылата, абаракъква рымата айгӏайра паркла йдырхаутӏ асинква хӏвра пшдза рзыщтарцӏарныс ахъазла. Армия хӏандырца ауи дукӏ гвыргъьарата йаъан апхъа. Апхъа заман акӏвын йшаъаз, ужвыгьи йара акӏвпӏ. Гӏвысквша армия саъанта воздушно-десантные войска рхӏван. Ауаъа сгвы йтан ауаъа срылалырныс. Сгвы йштаз апшта Аллахӏ дутанакӏв дгӏасцхърагӏан, ауаъа срыласуатӏ. Десантно-штурмовая бригада Дальний Восток апны срылан. Щардагӏвы нбжьагӏвтагьи йгӏасаутӏ, сидрума, уже йаъанадзазгьи зъара щарда сквша хъысхтӏ ауищтарагьи. Йахьчӏвагьи, сидрума, звонить гӏарчпитӏ, поздравлять сырчпитӏ, саргьи ауат рпны звонить счпалтӏ. Ачкӏвынчваква хӏаднакӏылтӏ. Хуна Фатима, Даур Фатима, Бердиев Расул, Къарча-Черкес ахабарква. Август 19 адунейла амсылманква зымгӏва йрызлъапӏу Къвырман мшыпӏ. Хӏйыздзыргӏвыпӏ Албыргӏан кыт райфанд Шай Расим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Абар ужвы агӏид гӏайитӏ, Къвырман гӏадзитӏ. Амш 19, амш къвырман злушта, Аллахӏ хайырла йнадзуш зымгӏвагьи Аллахӏ хӏрыуайшвтӏ ауи атшын, зымгӏвагьи къвырман хӏщуаштӏ, амсылманква зымгӏвагьи къвырман рщита, Аллахӏ йхайыр йачвтӏ зымгӏвагьи. Къвырман хайырта Аллахӏ йхӏзичпатӏ, йа. Къвырман атагӏачва закӏ рщитӏ, уасазтын закӏ рщитӏ, рахвызтын быжьгӏвы алалита быжьгӏвы йрыквшвитӏ, быжьгӏвы йырзыршитӏ рахвызтын. Ауаса сквш бжакӏ йтата йауитӏ йущныс, аджьма сквшыкӏ йтата йауитӏ йущныс. Уадыргӏвана хцӏарата йаквыз, хцӏара зымгӏвагьи хцӏара рыквпӏта хцӏара ауитӏ, ауаса хӏвалымхӏа арагӏвш рацкӏыс йхвыцызтын йгьауашым йущныс, йамлагазтын йгьауашым йущныс, йтлачазтын, йъачазтын, ала тамызтын, ауатква йгьауашым йущныс. Цкьата ацӏыхъва пкъызтын йауитӏ йущныс, ауаса ахьгӏат зымгӏва йшгӏашӏыспхьадзаз апшта йаъазлара атахъыпӏ. Ауи акӏвпӏ акъвырман шырщуа. Уадыргӏвана къвырман ущра асхъан хпата йушитӏ, хъвыкӏта йушитӏ. Ахъвыкӏ атагӏачва рпны йгӏанужьитӏ, уара йгӏанужьитӏ, ухъа ахъаз йгӏанужьитӏ, атагӏачва рыхъаз йгӏанужьитӏ ахъвыкӏ. Ахъвыкӏ агвлачваква йырзушитӏ, ахӏыльчваква йырзушитӏ, уыгӏвзачваква йырзушитӏ. Йхпахауа ахъвы арыцхӏаква ракӏвпӏ йызквшвауа. Акъвырман анамаз амщтахь акӏвпӏ йанырщуа. Гӏид намаз апны швгӏайитӏ, 8:30 йалагитӏ анамаз. Аллахӏ йхӏвузтын зымгӏвагьи уа хӏгӏадгылуаштӏ ауи атшын, 19 амш апны. Хӏгӏадгылуаштӏ, анамаз хӏщпуштӏ, анамаз амщтахь акӏвпӏ къвырман йанырщуа. Ауи акӏвмызтын йгькъабыльым. Амсылманква зымгӏвагьи сайщчваква, сайхщчваква, абар йалахӏ къвырман хайырта Аллахӏ йгӏатайжьтӏ. Йалахӏ зымгӏвагьи абажв баракьат хӏунаква йгӏвната, ахйыр гӏвната, Аллахӏ гвы дтата, ари адуней згвынчвхӏвуш, хайырла йбзазуш зымгӏвагьи Аллахӏ хӏрыуайчвтӏ. Къарча-Черкесла акыт культурата цква руухварала ркапитал рчӏаджьрала апрограмма апкъ йтата Абаза муниципал район Албыргӏан кыт апны ари акыт абзазагӏвчва щарда цӏуата йыззпшуаз культурата дзшӏыц ауыхварала анхараква джвыквылтӏ. Рцӏа йауацӏыхта хӏсюжет апны. Абаза район Албыргӏан кыт апны культурата дзы ауыхвара йалагатӏ. Квадрат метрта 160 гӏазцӏазкӏуа ари аобъект апшырта зал чӏварта 250 аныргӏалызлуштӏ. Кӏьыдата пещ абиблиотека йазалхызлуштӏ. Гӏахӏврала, суратгӏврала, датшагьи асабиква сабап злу йапшым асахӏатква гӏакӏвдыршуш апещква, административ кабинетква алачпазлуштӏ. Уахьчӏвала ари акультурата дзы ащъатачварала йджьгару анхараква акӏвшитӏ. Албыргӏан культурата дзы гьхӏымамызтӏ, тӏакӏв апсара хӏнарбун, Асабиква йъацуш гьырмауазтӏ, кружок заниматься ъарчпуш. Ужвы Аллахӏ йбзирала абар культура тдзы хӏзырчпитӏ. Йшсапшуала, хӏуысква бзихара атахъыпӏ. Профессионал хореограф, вокал, библиотекагьи йамазлуштӏ, ауатквала кружок хӏчпаныс сейгвгъитӏ. Асабиква школгьи йраргванпӏ гӏальаматта, апхьарта сахӏатква йрылгарквын йгӏайта кружок заниматься рчпушта хӏайгвгъитӏ. Хӏызту асквш ацӏыхъвадза йзылгара ргвыгъу ари акультура тдзы йапшта йазалху апрограммаква рыпкъ йтата хӏкытква рпныла асквш 2017-12 объекткӏ, асквш 2018 агӏ культура тдзыкӏ рухватӏ, йдырчӏаджьтӏ. Йшыжвбауа апшта, адгьыл анхараква алдырган, бетонква тарчвитӏ, сваяква дыргылитӏ. Дом культуры ауахъвырквын акыт щарда цӏуата йаквын. Ацӏайква хъвмарракӏ рчпушызтынгьи, агӏахӏвра рчпушызтынгьи ашкол апны йуначӏван. Ауи ахъазла 2018 год апрограмма хӏалалын, сынчӏва йгӏахӏыквшвун, абар ауыхвараква хъщитӏ. Къарча-Черкес культури туризми ртшауацӏыхра программа апкъ йтата йрухуа ари акультура тдзы апрограмма ахьыз гӏанарцӏабыргуа, сквш щарда акыт абзазагӏвчва сабап рызгӏанагуа йынхара хӏатырла уахьчӏва аухвара нхараква йшатахъу апшта йнардзата йакӏвыршара магӏын ду шаму чакь гьалам. Хуна Фатима, Ачбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Ужвы амшква шаъазлуш швапшы. Нас точно из виду не потеряете и мимо не проедете. Галерея мебелей. Теперь в торговом центре «Кавказ» на Октябрьской, 341. Заходите и для вашего дома мебель присмотрите. Наши покупатели получают надежную, качественную, элитарную мебель. Цена-качество. Эксклюзивные коллекции. Большая галерея мебелей. Черкесск, Октябрьская, 341. Асиноптикква хабар шгӏартуала, уачӏвы Къарча-Черкесла багӏдзара гьаъазлушым. Апша ласыра секундкӏ апны 3 метркӏ йнадзуштӏ. Ацӏх ахӏауа пхарата 17 градускӏ амазлуштӏ. Тшынла ахӏауа пхара градус 29-дза йхъалуаштӏ. Абаза районла ацӏх ахӏауа пхарата 16 градускӏ амазлуштӏ. Тшынла апхара градус 30-дза йхъалуаштӏ. Черкесскла багӏдзара гьаъазлушым. Апша ласыра секундкӏ апны 3 метркӏ йнадзуштӏ. Ацӏх ахӏауа пхарата 17 градускӏ амазлуштӏ. Тшынла ахӏауа градус 29-дза йпхуштӏ. Хӏреспублика аминистерства анхагӏвчва рхъвдаквцӏарала Къарча-Черкес Республика арыпхьара анхагӏвчва рдырраква йъаладырхӏауа институт сынчӏва сентябрь йапхъахауа акласс йыцӏалуаш асабиква рыхъазла абызшваква зымгӏвала йыздынхалта йгӏацӏырщтыз атамамгӏвыщаква рыртуаштӏ. Ауыс рыцӏа йауацӏыхта дгӏаквчважвитӏ афилология наукаква ркандидат Хӏасарукъва Бильаль. Атамамгӏвыщаква ргӏацӏцӏра ауыс шу ауи акӏвпӏ. Арат апхьагаква йгьрапшым. Ансисквша йгӏацӏалуа йапхъахауа акласс асабиква ауат адгалазара атахъыпӏ тамамгӏвыщала, цри бызшвала, абызшваква шабгула. Урыс бызшвала ауи ауыс Мират йахъвдаквырщтитӏ, йшпакӏву ухӏварыквын, йырзынамхъаргьи, апхьартаква йырзынамхъаргьи, анчва, абачва аткван йцата йырхвгӏата рысаби йыртныс рылшитӏ. Цри бызшвала акъраль рахчала йгӏацӏымцӏкӏва датша амаль гӏаууачвахитӏ. Арат асквшква руацӏа йрыдынхалын, знумагьи гӏванумагьи кӏьыда-кӏьыдата йгӏацӏырщттӏ къабар-черкес бызшвала. Ауи йадынхалыз Къантемыр Баблюсти Дшвакь Марини ракӏвпӏ. Къарча бызшвала атамамгӏвыща дадынхалтӏ Чотчаева Райханат, нагӏвай бызшвала, сымгӏващузтын, Аюбова Софият. Сынчӏва адгалра ауысква хъата хӏкӏын, Дара атамамгӏвыжьаквагьи авторква гӏахӏрайгван ауат тӏакӏв йрыдынхалхтӏ, ауаъа хльаткӏ рылазтын йрылаххтӏ. Абауаса абари сынчӏва сентябрь азакӏ йадахӏвауата йапхъахауа акласс йгӏацӏалауа асабиква шабгу йшрымазлуш апш тамамгӏвыща абауаса ауыс йадгылтӏ. Аршӏыйара зща йалата асуратхӏвара тшадызкӏылыз Черкесск къала абзазагӏв Джьджьу Рустам суратчпагӏв ачӏва гӏацӏйымгазтынгьи йджьащахъву йынхараква рпхьадзара швабыж йщардапӏ. Рыцӏа йауацӏыхта хӏсюжет апны. Рустам дсабита далаган асуратчпара тшадикӏылтӏ. Ари ауыс тшазъазахуш дащтата ауи ансимшы йлахъызхуаз, рахӏа йджьащахъвата йбуз апкъыгӏваква йгӏвуан, мачӏ-мачӏымцара йылу аршӏыйара тшауацӏнайрахуан. Ауаса Рустам асуратчпагӏв ачӏвыйа гӏацӏигарныс гьйылымшатӏ. Швхӏаусыгӏваквакӏла апхьарта дангӏалгаз амщтахьла ауи 2005-хауа асквш Ростов къральыгӏва экономика университет ахъвшара дыцӏалын дгӏалгатӏ. Ауи йащтагӏайуата йапшым анхартаква дынхауа дджвыквылтӏ. Ауаса ари агӏаншараква зымгӏва ауи пырыста йгьизамылтӏ, бзидздза йбауа ауыс гькӏайддымрышвтӏ. Сцӏай щтӏара схъвшвауа салагатӏ. Псайспадза садынхалуан. Апш зджьаргьи сгьампхьатӏ, ауаса, ну, сара шсызбжьуз апш тшызбжьун. И псайспадза сызгӏайтӏ абауаса. И уже мачӏкӏ рахӏа бзита йцауа йалаган, рахӏа бзита йызбауа йалагатӏ, йшсзычпауа анапӏы рахӏа йащцан бзита. Рустам ансимшы сураткӏ дадынхалитӏ. Зынгьи йымчпаз анхараква тшырзибжьауа, ауыла йдырраква йрылайырхӏауа йапшым анхараква йчпитӏ. Хӏанйара атшынгьи ауи йапхъахауата йгӏайыхӏвата йырхъйауа асурат найырдзахуан. Асурат апны йхъаду атшытмытква дырхьпшуан. Агӏвычӏвгӏвыс, ну, йпсы хӏва дъатабзазаз. Нас апсабарагьиква гӏарба хӏва дгӏасыхӏватӏ, агьин заказ счпитӏ. Ну, маслом, масло на холсте. Апш йгьсымчпазтӏ бзита ужвыгьи. Ну, тшасрыщцатӏ, анларыла йшсзычпауа апш садынхалитӏ ауаса. Ари йапшу асуратква йырхъазымкӏва Рустам асабиква йырзынарху апхьагакви ажурналкви рыхъазла асуратква чпатӏ. Йапхъахауата асаби журнал «Джьугьаля» абаза бызшвала йадгалхаз акомиксква йырфырхъадаз Сосрыкъва йтурасы бзита уабазырдыруа аиллюстрацияква йчпатӏ. Хӏаба йаща Джьджьу Тӏахьир, Тӏахьири сари акыт хӏаъата хӏалачважватӏ, агьин йшаъазлуш, ну, асюжет агьиква йапхъата ауи сари ауаса хӏалачважван. Уацӏыхъван йара закӏ алайцӏатӏ, сара закӏ аласцӏатӏ, ауаса псайспадза, ну, йауацӏахӏхан атема йшаъазлуш агьиквуш, адетальква апш. Абауаса хӏадынхалын, и атекст йара йгӏвын, хӏаба йаща Тӏахьир йгӏвын. Атекст йгӏалцӏла, ну, саргьи атекст йгӏаквсхын, и, ну, асуратква сара йсчпахтӏ уже, абауаса садынхалын. Ари ауысла щарда мцӏуата зыхьыз зыргаз асуратчпагӏв хӏапхъалагьи йыршӏыйара, йдырраква рыцӏагьи йрылайырхӏауа, йынхараква рпхьадзара рахӏа-рахӏа йщардахауа мурадта йпахьла йыргылыз гӏайыдахӏвырныс йзыхӏтахъпӏ. Аджьбакь Анжела, Ачбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Къарча-Черкес йаъу амастер жакей Хӏаткъва Шамиль Крафт Лейла зхьзу йтшы даквчӏвата ОКС Россия согӏа гӏатигатӏ. Зща цкьу хысквша йырту атшанква злу рахӏа хвы зму тшрыгӏврата йпхьадзу арат анкъвакъвраква Москва йакӏвшатӏ. Хӏкъраль йапшым арегионква йауата йымчхъу спортсмен щарда азынакӏкӏытӏ. Метр 2400 йнадзуз агьагьара тшрыгӏвраква рпны Къарча-Черкес ахьызла Крафт Лейла зхьзу йтшы даквчӏвата йгӏахъвмаруаз Хӏаткъва Шамиль апхъагылара гӏатигатӏ. Хысквша йырту атшква рыхъазла арат анкъвакъвраква магӏын ду рымапӏ. Йайгӏайыз атшы анкъвакъвраква рымщтахь тшлъапкъ бзи рхӏара ахъазла йгӏанарыжьхитӏ. Шамиль йшихӏвауала, арат анкъвакъвраква рпны айгӏайра алшарата йазчпаз ашвхӏаусыгӏваква йруазакӏыпӏ ауи йтшы даквчӏвата йъайрыгӏваз. Атши апшвыми рабагвынгӏвыра магӏын ду амапӏ. Йгӏалхӏкӏгӏапӏ, Хӏаткъва Шамиль Россия йгьи уагӏахъанадзара зму анкъвакъвра щарда дшрапхъагылагӏву. Ауыла ари хӏнатрала хӏыргитӏ, ахабар бзиква швыгымхатӏ.